tigas. Salo ko na yan. Ang tigas ng liig. Sundo ka na yan. Sundo ka. Nacho, pasok. Hindi, gusto niya dito eh. Sabi niya, ito yung higaan. Nacho, Nacho, pasok. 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 Yan, good. Diyan ka lang. Good. Nacho. Yan. Very good. Very good, very good pala si Nacho. Nacho, No distraction. pasok. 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 Yan, good. Diyan ka lang. Nachi, very good. Pwede na pang kay Kuya Kim. Napalaw na ng instructions. Nacho. Baba. Yan. Okay na. Very good ka talaga. Mamaya may reward ko. Tinapay.